Siwmai, Siôn Slaymaker dwi, penneth corfforaethol ymateb brys I wasanaeth tân ac achub canolbarth a Gweithredwyr Cymru. Mae hi'n wythnos Rhyngwladol Ystafelloedd Rheoli heddi, a felly I fi a Steffan o'r tîm cyfathrebu wedi dod lawr fan hyn I Pen y Bont yr Ogwr I gwrdd â'r tîm. Dewch gyda ni. Dyma'r bobl sy'n ateb y galwad yn lythrennol pan mae rhywun yn ffonio 999 yn ei argyfwng ein Gweithredwyr Rheoli Tân sy'n codi'r ffon. Maen nhw'n drynlwr yn canolbwyntio ac yn barod I weithredu. Maen nhw'n casglu gwybodaeth hanfodol yn asesu'r sefyllfa ac yn gwneud penderfyniadau ar unwaith. Penderfyniadau sy'n gallu achub bywydau. Ond dydy ei rôl ddim yn gorffen fan hyn. Maen nhw'n gyfrifol am symud ein criwiau, gan sicrhau bod yr adnoddau cywir yn cael eu hanfon i'r lle cywir ar yr amser cywir. Maen nhw'n reoli sawl digwyddiad ar yr un pryd, yn olrhain cerbydau, yn cydweithio gyda gwasanaethau brys eraill ac yn ymateb I sefyllfaoedd sy'n newid yn gyflym, I gyd wrth gadw pethau'n glir ac o dan reolaeth. Ac efallai mae un o'r rhannau anoddaf o'i swydd yw rhoi cyngor goroesi mewn tân. Mae hynny'n golygu aros ar y llinell gyda rhywun sydd wedi dal mewn tân gan roi cyngor achub bywyd, eu cadw'n ddigynnwrf ac helpu I aros yn ddiogel nes I criwiau gyrraedd. Mae'n waith emosiynol, yn dechnegol gymleth ac yn gwbl hanfodol. Rydyn ni'n hynod falch o'n tîmau yn ystafell rheoli. Does dim modd gorbwysleisio eu cyfraniad I gadw ein cymunedau'n ddiogel. Nhw yw'r llais o sicrwydd yn yr eiliadau tywyllaf, ac mae eu proffesiynoldeb a'i hymroddiad yn eithriadol. Nid ateb galwadau yn unig yw rheoli tân, mae'n ymwneud ag achub bywydau, cefnogi ein criwiau ac amddiffyn ein cymunedau. Maen nhw'n rhan hanfodol o bopeth rydyn ni'n wneud yn gwasanaeth tân ac achub canolbarth a Gweithredwyr Cymru. Felly, yn arbennig yr wythnos hon, ond bob wythnos arall hefyd, rydyn ni'n dweud diolch. Diolch i'n tîmau rheoli tân am eich sgiliau, eich cryfder a'ch gwasanaeth. Rydych chi'n wirioneddol anhygoel.